Раҫҫей шайӗнчи шкул олимпиадисене ӑнӑҫлӑ хутшӑннипе Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Олимпиадӑсем ҫулленех иртеҫҫӗ. Кӑҫалхи тапхӑрта пуҫланнӑ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти иккӗмӗш гимназири ӑс-тӑн тупӑшӑвне сӑнарӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназие паян тӗп хулари тӗрлӗ шкулта аслӑ классенче вӗренекен пултаруллӑ ачасем пухӑнчӗҫ. Пурте вӗсем хӑйсен вӗренӳ учреждени шайӗнче экологие чи лайӑх пӗлекенӗсем. Халӗ вара Шупашкар шайӗнче чи малти вырӑна йышӑнассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ сехет тӑсӑлакан ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗнче хӑйсен пӗлӗвне кӑтартрӗҫ. Олимпиадӑсене тухӑҫлӑ ирттерес енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти регионсем хушшинче чи лайӑххисен шутне кӗчӗ. Эпир ҫакӑнпа мухтанатпӑр. Олимпиадӑсене пирӗн шкулта та ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр химипе, кӑҫал экологипе ирттерчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятие ирттерме ирӗк панишӗн эпир савӑнатпӑр. Хӗпӗртетпӗр. Мероприятие йӗркене ҫирӗп тытса пырса ирттерме тӑрӑшатпӑр. Пӗлтӗр Раҫҫей Олимпиадин пӗтӗмлетӳллӗ тапхӑрне Чӑваш Республикинчи 91 шкул ачи хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри тӑван тӑрӑха ҫӗнтерӳҫӗ тата лауреат дипломӗсемпе таврӑннӑ. Вӗсенчен 33-шӗ Шупашкарти вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухать. Ҫичӗ ҫӗнтерӳҫи те тӗп хуларанах. Ҫак хисеп ҫулсерен ӳсет. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Олимпиадисен ҫӗнтерӳҫисем хӑйсене килӗшекен кирек хӑш аслӑ пӗлӳ паракан учреждение тӳлевсӗрех вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.